Assalamualaikum. Mbaknya ini sakit di pernafasan, jadi udah 2 tahun mbaknya ini. Masih muda mbaknya ini. Jadi ini terapi pinten Bu? 2 kali ini terapinya. Oke, kita lihat dulu posisinya. Tensinya 120/76. Ketika baru datang tadi 123/89. Kemudian ini yang jadi masalah di posisi ini mbaknya ini. Di posisi ini posisi jantung. Jadi jantungnya kalau tadi baru datang itu ini 107. Sekarang setelah kita terapi jadi 92. Ya, betul ya. Ya. Jadi seperti ini mbaknya ini kemarin di posisi terapi pertama itu yang kita atasi adalah pernafasannya. Jadi sesak gitu, batuk selama berapa tahun Bu? 2 tahun ya. 2 tahun udah kemana-mana, ke dokter keliling kemanapun dah dilakukan tapi tidak ada kesembuhan. Kemudian terapi pertama kali di sini, ini datang terapi yang kedua ini. Tadi ada kabar berita bahwa sesaknya sudah hilang, kemudian tidak bunyi lagi di posisi pernafasannya, kemudian di batang tenggorokannya juga sudah longgar. Jadi bisa dikatakan langsung sembuh ini. Jadi sakit pernafasan selama 2 tahun. Sekali terapi langsung sembuh mbaknya ini. Dan ini posisi memperbaiki jantung dan paru-paru sebelah kanan. Tapi dari jantung ini sudah ada perubahan dari 107 detakan per menit, sekarang tinggal 92 detak per menit. Untuk normalnya mbaknya ini adalah 80 detakan per menit. Jadi masih perlu ada pembenahan. Memang kalau jantung itu sangat kompleks biasanya, tapi insya Allah sangat-sangat mudah nanti untuk kita lakukan. Jadi yang kita lakukan untuk jantung itu adalah kita totok. Tadi sudah kita totok selama kurang lebih 30-an menit, kemudian kita cek lagi. Ada perkembangan luar biasa. Jadi kalau di Mahanan ini pertama kali datang pasien, kita cek seberapa, kemudian kita lakukan terapi, kita totok dan sebagainya. Kemudian setelah itu kita cek lagi. Jadi langsung kita tahu kondisinya, langsung kita analisa seperti apa. Kebetulan mbaknya ini tadi juga sudah mengalami perkembangan. Ya, alhamdulillah sekarang sudah saya nyatakan untuk pernafasannya sudah sembuh, sudah total. Jadi seperti ini untuk gambarannya. Jadi kalau sudah saya kasih angka 1 itu berarti sudah sembuh. Ini Mbak Anissa Pohan ini dari Wonogiri ini. Jadi ada keluhan itu, ada 1, 2 bunyi, yang ketiga sesak, dan paru, dan batang tenggorokan, nah seperti ini. Ini yang saya kasih angka 1 itu berarti sudah selesai, sudah sembuh. Nah, tinggal jantungnya yang belum sama parunya yang sebelah kanan itu ada tanda silang 3, itu berarti lebih parah. Kalau kiri itu silangnya 2. Nah, seperti itu ya, gambaran saja. Kalau terapi di Mahanani seperti ini, tadi tidak pernah pasien tuh merasa sakit. Ya merasa sakit Mbak terapi di sini? Tidak Pak. Tidak. Beda dengan bayangan waktu belum ke sini. Ya. Jadi ada cerita ini dari ibu ini, dari waktu dulu anak beliau ini diajak ke sini tidak mau gitu, karena membayangkan mungkin sakit. Ya, ketika diajak ke sini benar, terus merasakan di terapi di sini kan, di sini tidak menerapkan untuk sakit, jadi terapinya tidak sakit. Mbaknya ini datang yang kedua, kelihatannya tidak takut lagi untuk terapi, nggak sesuai dengan bayangan yang menakutkan, yang menyakitkan, tapi malah enak.
Oke, terima kasih Mbak nggih, semoga nanti cepat dapat keajaiban, sembuh semua keluhan dengan cepat, dengan keajaiban dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Mbaknya ini masih muda sekali, masih mahasiswa, jadi sehingga butuh melanjutkan perjalanan kehidupan yang lebih jauh tanpa sakit, ya. Nah, itu aja, makasih. Assalamualaikum.